Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tsis muaj dab tsi tab sis kuv coj peb ua los mus saib txog tej lub qhia teb chaws rau peb sawv daws tau paub ua ke na. Nej phooj ywg uas nej txawj ntse thiab nej paub txhua yam ces nej kuj paub lawm, tiam sis tshuav cov phooj ywg uas tsis tau paub ces lawv kuj tsis paub, lawv tsuas hnov hais xwb, tsis paub tias xyov puas muaj tseeb na yom. Xws li ntawm lub teb chaws uas Ixayees no yom, ces qhov no ces cov uas ntseeg Vajtswv thiaj li paub xwb na. Cov tsis ntseeg xyov nej puas yuav paub txog tias lub teb chaws Ixayees no yog hais txog dab tsi no yom. Cov lub teb chaws Ixayees, kuv xav coj peb los mus saib na yom. Ces cov phooj ywg nej txhia tej zaum kuj paub thiab kuj mus tshawb txog lub teb chaws Ixayees nej kuj paub zoo lawm, tiam sis kuj tshuav ib txhia tej zaum kuj yuav tsis paub txog hais tias lub teb chaws Ixayees ne nyob qhov twg thiab puas tseem muaj nyob. Tsuas hnov hauv paj lug kub hais xwb xyov puas muaj tseeb los sis muaj no yom. Ces qhia rau nej tias muaj tseeb na. Ces peb xav paub ces peb los mus nrhiav rau hauv duab qhia teb chaws na yom. Ces leej twg muaj cov điện thoại cảm ứng, máy noj màn hình no ces txhua tus puav leej saib tau yom. Tsuas yog tias koj lub máy muaj wifi xwb ces yeej saib tau na. Ces ua ntej tshaj plaws uas peb yuav los mus saib ces peb yuav los mus rau hauv lub uas hais tias bản đồ los sis lus Hmoob tias duab qhia teb chaws no yom. Peb mus rau bản đồ. Ces thaum peb mus txog hauv ces nws yuav tawm zoo li no xwb na yom. Nws yuav tawm zoo li no xwb. Peb yuav tsis paub li no yom, rau qhov nws tawm zoo li no xwb. Ces peb mus rau lub dub dub tim no na yom. Lub dub dub nyob tim no, lub dub uas nyob ncaj lub npe tias thành phố Lào Cai no yom. Thành phố Lào Cai, peb mus lub dub dub no. Ces peb mus nias qhov tias vệ tinh no yom, peb mus tib teg no ntawd. Ces thaum no nws yuav tawm zoo li no na, pom tej roob tej hav ntsuab xiab xiab li no na. Ces thaum nws pom li no lawm ces ntawm no ces tsuas yog peb lub teb chaws Nyab Laj xwb na. Koj muab nws rub los deb deb li no ces nws yog teb chaws Nyab Laj yom. Ces tam sim no kuv nyob rau hauv lub liab liab no mus rau hauv no yom, lub liab liab lawv ua qhov điện thoại no yom. Ces kuv nyob hauv na, kuv nyob thaj chaw hauv. Ces peb twb pom tias nws rub siab siab ces nws pom li no. Ces peb yuav mus nrhiav lub teb chaws Ixayees yom. Saib tias puas muaj nyob hauv ntiaj teb na yom. Ces lub teb chaws Ixayees tej zaum nws yuav sau ntawv Anh xwb, tej zaum peb yuav tsis paub na yom, peb yuav tsis paub sau tias xyov nws sau li cas. Ces peb mus tìm kiếm, peb mus tìm kiếm saum no, peb sau tias Ai Cập no yom. Peb sau tias Ai Cập, Ai Cập nyob no yom. Peb sau tias Ai Cập no ces peb mus nias tib teg rau Ai Cập ces nws yuav tawm li no na. Ces nws yuav mus rau lub teb chaws Ai Cập na. Ces thaum no peb pom tias Ai Cập ntawm no yom, Ai Cập no txhais tias yog, txhais lus Hmoob ces hais tias yog Iziv no yom. Teb chaws Iziv uas peb tau kawm Vaj Lug Kub, hauv phau Vaj Lug Kub qub uas Mauxes sau hauv Khiav Dim no yom, phau Khiav Dim los. Ces yog ntawm no na, lub teb chaws Ai Cập ces yog Iziv teb chaws na. Ces txuas ntxiv mus, peb yuav los mus nrhiav seb Ixayees nyob twg. Ces peb paub tias thaum ub ces yog Vajtswv coj, kom Mauxes coj haiv neeg Yixalayees khiav hla tus dej liab na yom. Ces yog hla tus dej liab no na, hla tus dej hiav txwv uas kab dub dub no na, kab dub dub no na, tus dej no na, hla tus dej no los mus rau sab tiaj suab puam tim no na. Tej no mas suab zeb suab puam xwb tsis muaj dab tsi ua noj li na. Mauxes coj lawv hla los tim lub roob suab puam no, lub roob uas Xinais uas siab tshaj plaws tej zaum ntshe yog lub no lawm. Tiam sis xyov lawv sau li cas yus tsis paub thiab yom. Ces peb paub tias twb coj hla sab no ces lub teb chaws Iziv los tim no ces tej zaum Ixayees nyob tim no ne. Ces nws nyob no yom, peb pom tias nyob no yom. Ixayees nyob no yom, lawv sau tias ees xwb na. Thiab qhov tias Jerusalem no ces tej zaum yog lub nroog Yeluxalees na. Lub npe tias Jerusalem no ces yog Yeluxalees ntag. Thim tseev yog ib lub nroog loj na. Ces nyob qhov no na, lub teb chaws Ixayees nyob no na. Peb yuav los saib seb nws zoo li cas thiab vam meej li cas na. Lub nroog Yeluxalees nyob no na, yog ib lub nroog uas loj thiab vam meej kawg nkaus na, ib tsoom phooj ywg na. Nyob rau lub teb chaws Iziv no tam sim no kiag lawv muaj ob txoj kev ntseeg na yom. Ib txoj ces lawv ntseeg lub uas nej pom tias muaj tus khaub lig yom. Ho ib txoj ces lawv ntseeg yog lub uas muaj lub hnub qub uas rau ceg no yom. Ces lub teb chaws Ixayees tam sim no muaj ob txoj kev ntseeg yom. Ib txoj ces lus Nyab Laj hu tias Cơ Đốc giáo, ho ib txoj ces lus Nyab Laj hu tias Thiên Chúa giáo no yom. Cơ Đốc giáo lossis Kitô giáo no yom. Ces lub teb chaws Ixayees tam sim no muaj ob txoj kev ntseeg na. Ces lub nroog Yeluxalees yog nyob ntawm no na. Vam meej tshaj plaws na yom. Kuj tsis tau ntseeg tias lub teb chaws no suab zeb suab puam xwb twb tsis muaj xyoob ntoo ntsuab xiab xiab li os peb teb chaws na yom, tab sis mas nws yog ib lub teb chaws uas vam meej thiab muaj nyiaj muaj txiag thiab kev khwv noj yooj yim kawg nkaus li no yom. Txhua yam twb yog Vajtswv foom koob hmoov xwb na yom. Peb pom tau tias lub teb chaws no yog ib lub me me aiv xwb, yuav tsis luag teb chaws Nyab Laj na. Peb teb chaws Nyab Laj tseem loj tshaj na yom. Ces nws nyob no na yom. Ces muab rub siab siab rub deb los saib nws nyob qhov twg. Nws nyob puag hauv na. Nyab Laj nyob tim no na yom. Ho nws nyob tim no na. Nyob ib ntu deb tsawv, deb kawg nkaus li thiaj mus txog. Ces ib tsoom phooj ywg na yom, kuv coj peb los saib li no xwb. Peb leej twg xav paub meej tshaj no los peb mus tìm hiểu thiab peb mus nrhiav ces peb yuav paub meej tshaj. Qhov no ces yog thị trấn gì hov na yom, yog lub teb chaws ze no kuv nyob na, txheeb hu no yom. Ho peb lub zos ces nyob ntawm no na. Peb lub zos nyob ntawm no na. Peb lub zos ces yog lub no na, ib tsoom phooj ywg na. Peb lub zos yog lub no na. Peb lub tsev yog lub no na. Ces kuv coj peb los saib li no xwb yom. Peb leej twg xav paub meej tshaj ces peb mus nrhiav na, ces peb yuav pom meej tshaj.